Meraba, dostlar! Bugün Medeniy musafir leyhası öz işini başlay ve bizim ilk qaramanımız İsmail oca Kerimov bizni öz kitaphanesinde qarşılamağa azırdır. Evniñ hazinesi İsmail ocanıñ şahsiy kitaphanesi er kezni ayrette qaldırdı. Saatlar devamında şu kitaphane ayatı aqqında İsmail bey tarif etmege er daim azır. Kitaphanede 12 biñ kitap ve gazeta, beş yüzden ziyade luğat toplandı. Bu raflarda olğan er bir kitapnıñ öz tarihı bar, çünki olar tek Qırımda degil de, bütün dünyadan toplandı. Kitaphane saibi kitaplarnı nasıl toplamaq ve doğru saqlamaq kerek olğanını da qayd etti. Yañı dünya. Olar, demek, men olarnı tikmeyim. Çünki tikseñ, bir cıltlasañ, soñra olarnen çalışmaq qıyın ola. O cılt balaban formatta ve tikilgen gazetanı kopiya yapmaq qıyın ve yatıp oqumaq qıyın, yani turıp pek balaban qıyınlıq. Men onı tecribenen beraber, amma böyle şekilde saqlansa, bütün nomerleri, bir yılnıñ bütün nomerleri alasıñ ve olarğa, demek, ne de tesir etmey. Küneş tesir etmey ve bular böyle şekilde daa güzel saqlanır. Medeniy musafir leyhası devam ete. İleri yañı meraqlı musafirlikler, belli insanlar ile subet ve şeñ duyğular er kezni bekley. Onıñ içün haberlerimizni qaçırmañız!